a chuoine le cén chuil sibh ar fád tá sulagam go bhfuil sibh go maith. Maidin de lún atá an cin an scéal, cén chuil sibh. Céir le thar siúl. Tá sulagam gur féidir libh nóméid nó thó ghlacha, cupán ta áildaí féin agus sus a ghlacha lom. Breandán mo Phodcast maidin. Gab floch bás in éir, trodum second Breandán beag ta. Le hé an fuinneamh agus níos tá fuinneamh am le bheith déine mo Phodcast. Cid an scéal atá sibh a fisr a chóir tá sibh a chóir ceisna. Cid an scéal? Well, ar dús báire sibh má tríú nó ceaparóir i dtéanna tafada ar an podcast seo. Rinne mé iarracht é seo a tafada an teachtain go hondú be me dtéanna tafada ar an podcast seo an seachtain ar bhré agus é chóir amach maidin de lún. Ach an trip seo, maidin de lún tá an bé mé ag chóir amach an podcast seo díreach i ndiaidh an tafada a dhéanamh. Agus sin oké, just bhí deachreachtaí agam an seachtain scráte, bhí bemonarch, bhí cuma i ndiaidh an bhaile. Bhí me homesick. Bemonarch. Agus ní rá é sin an céadúir go rá cuma i ndiaidh an bhaile. Tharlaíonn sin, tagann an mócháin sin agus imíonn sin níos arís. Ach maidin der dín dúiseach me. Bhí roinnt obair astrachan le dhéanamh agam, bhí obair réamh obair le dhéanamh roimh rangna sa tróna sin bhí me déanamh grind agus just cúiseach me agus nílas agam. Tá sé deachar chuirsí sa dhéanamh ar mócháin sin. Ach bhíos agam go rá rud éigin ceart. Just bhíos agam go rá mé tír éigin eile. Bhí mé tír éigin eile in áit éigin eile agus mé géirí dul síos chuig an siopa be rudí difriúil. Be rudí difriúil is just a siopa, be na daoine difriúil, be na nósna acu, be sé sin difriúil freisin. So just cúiseach me leis an mócháin sin agus bhí mé géirí a bheith in éireann maidin der dín. Sin chuoitá sé. Agus tá sam go maith nach bhfuil mise an tain duine sa bhád seo. Okay? Tá seansá go bhfuil duine éigin ag éisteach le seo a moithíonn mar an ggéine faoi láthair. Ach bé sé okay, bé sé alright. Tá mé an seo maidin de lún. Trí láí sin tu 2 days ago. No, níor thógach. Bhí me gnóth ar an deir seachna, be mé go sin níos dhéanaí. Ach bhaid me an mócháin sin an chuma sin ní an mála sin a chuí móime agus enjoy me scéalí chu sin, mar chúis me agus bhí mé glás le Eagrán agus bhí Eagrán hé tug réa tá rudí nu an seo. Bhí fáilnarm just dul amach an sin agus an rud that I was really missing an sin ná just a dul amach sa dam in éireann agus láir le duine éigin. Just is féidir le láir le duine ar bit in éireann. Agus sin ceann na rudaí is fearr fúine. Okay? Tá muid thar cín ag plé le daoine agus a bheith ag réiteach go má le daoine. Is chuma carbású tá scéal éigin agat agus tá muid a géirí sin chluisteáil i gcónaí. Tá mé héana géirí scéalta daoine chluisteáil i gcónaí. Ach go leabhras tá mé ag obair mar harmálas ag teacht. Ach bíonn sé úgnach in is arís agus mé an tain duine amach seo a leabharíonn bearla gan áras go príomhúil ach bíonn sin úgnach in is arís ach bhí fáinm dul amach an sin agus leabhar le sean láid ar an luas. Joan nuair leabharas tú le sean daoine ar an luas i maiíocha. Is problem sin. Mar bíonn siad a rá rudaí crack an is arís crackasa. Okay? Ach fós hain bíonn siad das a chuí gur féidir linn mar muoin san héireann. Just leabhars le daoine agus bíonn muid cineálta ag gcónaí, bíonn muid anmhaig an small talk. Jesus, anmhaig an small talk. Bhí leabhar faoin aimsir fiú. Just is brálinn a bheith leabhars faoin aimsir agus tá sin níl an nós sin ag daoine seo. Níl crack take go fada leis an chóir go fóil. Níl cinál sprí agus,
gleich the ski, having a bit of crack, a couple of focal and then an accolade. Neil Shin talk to the work full, bringing your tail. Or what do the tail hold? Jesus, will you put the old kettle on chin? Agus be a cup on tail. Neil an notion ag dini, Neil should be geary veg play lat new annual machine being said Zacker. Come on, Ron, Shaka be far again is shit in if we should my shoe there, because we should do a couple of jobs in Orson New. Thomas in Orson New, Jesus, Tom Omrka, no talking with Thomas in Orson New, my relationship. Is should them my setup new before the non setup is far again, a market shop. The junior shop, Agus, we should do a couple of jobs. Agus ba as an fólne. So vi an cracker gom leis dinne sin mar vi an Germanische vi ege vi sé ní ra sé briste vi Germanische ege gan áras ach vi sé ní sáste lawerslom agus méid lawers Germanisch nís bonúsach nís muile zerin. Níla an tahi céan agam leis Germanisch is a vi eg ma gwine ach tiisgur Achter nog Auslander freshen vi sáste muskeelte chlostal agus fi mé aansaste lawers leis agus askeelte chlostal agus rudi mar sin agus an tai ige hall drugs rudi ach moet ik lawers moet play in kille agus an sin hánig a chef banishlor shop agus ba as an elevage nulik sin a banishlor Jesus ní rá vi an crack imethe as an shomer nor hánig mo glynne Jack Jesus Christ he just hoog sé an crack amach as an shomer vi sé vi moondart all our saying so sin an comes ta acu san elevation vi sé intig decker hiskins agus dors mar sin is as togréa ní hormones commásin bechomme leis agus vi just ní fan leige bheith gláslom mar sin so ní bhfuil sé síos rudabé just so vi cinná gá rud arsúlan sin agus sin an chuítá daine seo ní si géirí bheith fiú dámiocht múndar dámiocht Germanisch den cage go fiú hotdeutsche an Germanische lauren siad mar caiidan na Germanische fé rá tá sin ag gatain na mac seo dámiocht sin agam ní rá fáin aige lawerslá bhí sé eisleach ach sin bhítá sin seo níl an fáin cansa ag daoine amach seo bhín sin deacair sin rud a chuir seaarm agus cha me dul taithí lei sin agus tóg sé am agus tá mé sásta an am sin hágal dom héin ach bhí fáin ar bheith lawers go duine éigen amach an luas a lawers faoi cuiítach bhlachaí a scriste ag an stáit seo nó sean lead híos I mar thioppa áitiúil I mionna bheith dí chun na gáilí bheith agus lawers faoi craobh ceannas na sínseirí is cuma níl mór an taithí agam leis an peilach bhí mé lánsáasta éisteach le péis scéal atá ag sean lead híos ag an siopa so níl an nó sin acu níl an nós cansa sin acu háin seo so ahraí sin agus chumála sin an sin tróna ar daon do mar you know what don't care if I sound in there chicken goujans bhí mise an tám gro chicken goujans mar cinál rud damda goujan tá mé ceapagur tágann sa sin ón rank ní mar cinsa okay ach bhí mar jo big chicken goujans an gan áras bhí mé géirí na chicken goujans ó supermax na chicken goujans is fearr tágann siad ó supermax okay agus tá mise sásta dul món tridse le pe duine dhearras nach bhfuil na chicken goujans is fearr Pac McDonald I've got your back ar an ceann sin Pac McDonald Chance a bit go bhfuil áit éigin amachchan sin le chicken goujans níos fearr ná supermax nurse made chicken nuggets or níos an chicken goujans mé allows for chicken goujans just right ag chicken goujans an cinsa go big freezer section ag an siopa híos an sin an spar agus be an chicken goujans all agus they'll heal my soul dun tróna seo chu mé síos chuoin siopa agus ní rá chicken goujans all right, be rudding cost of the chicken goujans acu. Ní rá le héad chicken goujans acu. I would have settled for chicken fingers.
Tá an tain rud a bhí man an anna ná bratwurst. Now, níos am disibh bratwurst riomh ach nuair atá fán chicken goujons agus tú ihe bratwurst. That is the blandest bia atá an dam. Go háirithe nuair atá chicken goujons leis. So did me bratwurst agus arán. Agus sin maidin de híine bhí a chuma in níomh go donna maidin de dína ach maidin de híine. Mélán de bratwurst just chur a ras léir me leabhar de. Ach sin an chléitá sé go leir daoine óga siad amach an sin ag iarr chicken goujons chun a chrí a líonam agus níl fáil ach bratwurst. That is that's a sad day not that we get bratwurst agus to iarr chicken goujons. Ach we get through it, we get over it, we make an óg ar an deir seach na húmud's got atos an sacran me hín agus Giovanna húmud's amach go atos. Tá atos, okay, siopatá agus tá sé chosa le IKEA agus Sports Direct. IKEA meets Sports Direct. IKEA meets Sports Direct meets deals. Fád néan áit amháin. Bhí sé dochreis amháin. Jesus, agus féidir le bulk buys all. 4 months, cúig tóbrán. Níl cúig tóbrán di ag aontain ach €2 bhí an go cúig tóbrán. So you couldn't say no to that. You had to be eating tóbrán ar freisin. So bhí an cinál correction a seo bhí an trip agin go atos. Bha me an tanmh as a bheith ag siúil timpeall a brand new monster pack de Listerine. Oh, class, lads. Bhí me imma element is sé in atos, so bhí an crack an atos. Agus is féidir le a bheith brand new AD, agus an sin troscón, agus an sin bia, agus an sin washing up liquids. Dochreis amháin atos, más mór go amach atos, sa seans bhá nach bhfuil aon duine ag éisteach le seo agus ibhar hín tá si ná mé hiiscint agus ibhar dó go bhfuil oibre éigean ó atos ag éisteach le seo. But pay dram tháinig tús atos fair play. Consumerism at its finest. Bha mé an tanmh as atos. So bhí mis a sé atos to Saturn ach bhháil an labhairt faoi mo Sunday. Okay? Bhháil an labhairt faoi mo Sunday mar ó hí suaithe culture shocks. Seo ceann den rudí ní chuir sé seachar ach just sé difriúil, tá sé mar suaithe culture bí me sé Jesus Christ cé a chána tús le seo. Ach man sin no, tróna de Downey húmud go brehla nacht Giovanna, okay, ceann na nacht atá Giovanna. Bhí an brehla siú agus bhí si 9 mbliana d'aois thar. Ach tá nós acu an seo go bailíonn chuilehanne ón chláán le chéile ar an brehla. Daoine fásta san áramh. So nuair atá brehla páistí siúil in Éireann, is na páistí a hagas le chéile. Níl fan ag na daoine fásta a bheith sin. Okay? Ach siúd a nós tá go hála seo. So ibhar hain bhí mis ag dul chuig an rud seo a rá ceann fáil mis ag dul chuig brehla 9-year-old agus just tá seo eiste go 9-year-old saoil go tú 9 mbliana d'aois. Okay? Agus tháinig fear éigean ó Éireann is siad de seach agus coppla brontnas aige agus túra céis fucking seo duine seo níl fiú gur mála ag an le seo ceann fáil seiscin seo ach siúd an nóstá acu agus síos na daoine fásta ar fad le chéile agus bíonn siad ag labhairt agus bhí seisiúil thart ar a chéin dóchlóg sa lá, okay? Bhfuil mé le chuid is smúd in a daoine a bhíonn sin. Bhí mé anchompáideach le Drithar Giovanna agus na partneirí tá acu tá athagam ar an daoine sin. So ní raibh aon aibagam.
Ach, bhí coppla duine nar bhfuil mé lo go fóil agus siad mar chud de chláin go bhain. Agus ceann na daoine seo an thar a bhí an 9-year-old. So bhí sé mar óstach says at around an lá agus aids in a cafe agus a bank aids in a cafe go choilena agus bhí sin pantas agus ach an rud bhí sé rá nar hagans duine seach go seach don céador níl ceall acu ach beer agus schnapps all. Schnapps is sin an cinál potí is fééis at rá a potí tá alcohol an seo ach tá sé anlag a comprás le potí nó raci atá alcohol is Serbia. God bless the racket. Tá the racket is a good time. Ach fós é bhí sé rá seo agus bhí mis rá hé dóclog tróna de dáing tá okay? Agus bhí rá nó cai be snaps like be beer like be agus bhí rá nó like ní mé géirí be go an seo agus ní rá aine eile go ag an stáisiú mar dóclog sa tróna bhí. Okay, it was a 9-year-old's birthday. 9-year-old's birthday here, sure. Okay, Breandán, Phodcast. You know, we should give you that. Maar in tintine, a cool showman, a gold beer, agus schnapps in my unit. Not happening. Okay, so not happening. Not happening. Ach, fósin, dorche, sure. Míle a kid. She's a bit schnapps. I'm too kinte. Agus just no big cafe agam Cionnaith. No big schnapps like big schnapps. No, like céad a bhí sesin agsúla gur tháinig muos na hÉireann habhla agus bhí siad an rá cníochas a gceist le sin bhí sé an rá sesin a ceap hé Breandán an éireann nach seo surely he'll drink agus bhíopa sé bhásásta ó ach it was a 9-year-old's birthday. Cén fáil rá me seán sa chéadáit agus sa daranhat cén fá a mbeoch mé ag ó ach bhí sin cinálín aisteach agus gan áras nuair nach bhfuil mór an aithne agat ar an tinseo tá tú rá okay ben scéal mar rinne okay ach fós é níró mé go buich sa tíad má fresh madzin aniu ach bhí sin aisteach bhí sé brú an beer agus an schnapps arm ach bhí mar rá it's a 9-year-old's birthday mé mis an cé taon duine advice if I lit and seo. No, nearly a géirí sin ach mar suúia culture tá sé an difriúil a chuí hagans na daoine fásta ar fád le chéile. Agus bhí níos mó daoine fástán i gcomprás an páistí. Bhí thart fá cúigear nó séisir páisteán agus a leanmh nó burt freisin de chud mó daoine fásta bhí an agus sé chuítá sé bhí sé an aisteach agus tá mis an thorm is féidir is seo chuná it's a mutain agus an ceirháil se. Tá mis an thorm nachrá aon duine ag géirí me Tá mis an thorm just tháinig daoine mar sin an nós caiithú bhean ach fós hain bhí sé aisteach just daoine fásta dóchlog tróna de dána ag ó cafe agus Breandán páistí bhean. Bhí sin aisteach chun bhí suúia cultúr bhean. Agus níró é seo mar céador go mé ar Breandán mar sin Breandán páistí sin aisteach agus sin an nóstá acu bhí sé cinálí mí compradach. Bhí sé cinálí mí compradach mar níor dóchlog tróna dánaí a bhí so bhí gach duine géirí bheith somála ag liggins cí just chilling don tróna ach bhí siad ar fád ag si ar bór amháin ag ó cafe agus ag labhairt faoin na posta taco. Is brá le daoine a bheith labhairt faoin posta taco hallan seo agus tá sin okay ar feadh chuaig nóméid ach nóir támuid i dtríodim me dro 10 nóméid agus chuaig nóméid 10 agus fiú féin nóméid tá tú rá lead like an bhfuil aon rud eile ar siúla na héal sin an nós taco hallan seo. Níl an crack tá go fada mar dúirt mé chuig an Euro ag beidir go mé mission an crack a hógáin crack a haspáins go na gcuoine. Tógar é lads bíag chillte lagi okay ag an áras faoin post an tam ar fad ach sin a chuig rá se. Sin a chuig rá sé. So támuid ar Eagrán a chuig ag an státe seo
sin an peom. Eagrán cúig ag an stáil seo. Tá mé ag géirí rud ag an difriúil a dhéanamh leis an Phodcast seo. Tá mé ag smaoineamh faoi béidir topic éige le fiochtá seachtain agus é sin a phlé amach an seo, mar tá mé gan áras nóir hagann tú amach go tír ag an eile. Tá an agla sin ort go chálaí tú de chuid scoilta, chálaí tú de chuid nósanna, de chuid ólas fiú ar an cultúr. Mar sin tá mé caithfidh go leor ama ag éisteach le Eddie Lenihan agus Blind Boy gan áras Manchán. Na daoine seo agus tá scéalta den céad sco ag na daoine seo agus siad thar simú. So, cá mé go leor ama ag éisteach le Eddie Lenihan an seach chatte. Dochars an béidir an tain seannaí atá agé. Béidir an seannaí dearnach is déiteach tú rá. Ach sé hací tá an chuí a dearan a chuir siad scéalta anú. A chuid chuir sé scéalta anú dochart agus tá an blás ceirí sin ar chud bhaile. Sé dochart so tá mé bant an hanamhas Eddie agus an méidtá rágaí faoi ag faoi na daoine maithe a bitty early rudí difriúla. Ach sé an simú, so béidir an rudí dhéanamh ná fucha mé topic amach an seo agus be mé déine play ar an topic sin agus béidir gur fáiló mói bhí bíon teach beagam an fuc sin fáiló mói sibh rud éigean amach an sin agus mé dul trí. So smaoine tágan faoi láir béidir go dhéanamh sin níos agam. Ach an seachtain seo bhálam labhairt faoi na scannáin uafáis. Tá ihe hána ag teach go luath. Níl le héad de ihe hána acu hálan seo. Níl aon ihe hána acu. Níl an nós sin acu. Níl sé acu bhí chuil mé duine éigean ag labhairt san sin a ní ag an Breandán faoi ihe hána. Cén fáil am neoch multe a dtéad a ceilú ar ihe hána. Carbás ihe hána. Ach, nóir dúir sé carbás ihe hána. Bhí me up to bat by ihe hána. Tá géir fáil amach ihe hána. Bhí me se an ansásta rá. Gur nós agus tradiisiún éireanach ihe hána. Ach níl an nós sin acu hálan seo. Ní ceilórann siad ihe hána ní chuir siad an. Tá rudí cos le fásnacht acu agus funca freisin. Funca sé sin ceilú ar na cáilicí fadó agus an chuig gur chó siad na cáilicí. Béidir go mbeoch sin ionach mar topic popular. Funca. Tá right rudí ar ólas agam faoi funca ní rá mé riamh an. Bhí mé ag fásnacht. Tá níos mú ólas agam mar fásnacht tuis rá mé an agus bhí just sin faoi aibris mi sé bhí arm cinál taidí dhéanamh ar céad is bríle fásnacht céad é as rinne sin. So béidir gur phlé mé í sin amach an seo mar téimi. Tá funca siúla mí fiabhra tá mé ceappa. Bhí mé gáras faoi sin an teachchaite ach béidir gur dí mé sin mar topic i mí fiabhra agus funca phlé mar sin. Ach den teach seo bhálam labhairt faoi na scannáin uafáis. Is brálam scannáin uafáis. Tá agam go bhfuil daoine amach sin na chaithnín scannáin uafáis le charba. Ach thula mé rud ag an ionach simú faoi Jordan Peele. Má chuine rinne an strú ar Get Out agus Us agus cin ceanna Nope. Agus befar grande den chuid is mó. No, tá is far grande den chuid is mó. Ní rud a bhírsú le is far grande. Jo is comedian. Bíonn sé ag crothú ábhar grammar den chuid is mó. Ach chuir sé amach Get Out couple of bliain ó hin mar scannáin uafáis agus bhí sé dochreid sa bhá. Dochreid sa bhá. Muna bhfuil Get Out feice agé déanaí cinnte go tin sibh amach sin agus breanóid sibh ar Get Out. Mar tá sé go héintach mar scannáin uafáis. Fiú chuoine nach chaithníonn scannáin uafáis le pléann san scannáin seo cuasaí cníochas, cuasaí rééis, má chuidann tú go rééis an. Rudí mar sin sé ionach simú agus a cinál drécht agus sci-fi dhéist agus rinne sin sé ionach simú.
Dúirt Jordan Peele, tá thar agus comedy díreach mar an ggéine. Mar an sprog atá an ná mógáil éigean a chur a rá chuig na daoine tá Breandán an lucht féice. Okay? Agus sílam is pointe iontacha sin. Agus sin an fáil gur haíonn scum an uafáis lom go mór sin. Mar is féidir leat rá bhí an scum an uafáis sin go maith tuis go raibh aglar bhí me cinálí chuir sé smaoine me rudí mar sin. Ach, bhálam labhairt faoi trí scum an uafáis agus mar moltaí, bhálam 3 voltaí a thortstíp agus íthana ag teacht. Agus 3 voltaí scannáin gur féidir libhse bheith Breandán. An cé ceann, agus tá a peocha rudaí nua aimsir, tá le héad the Scream, le héad the Friday the 13th, Nightmare on Elm Street. Tá seo, tá na cín se rós ag gachéad. Okay? Ach, bhálam dír seachar na cín nua aimsir. Thosa le Black phone, tháinig black phone amach, hairfo 3 lead on him, béidir? Ní mar citte. Ach, tháin sé amach scríomh mach Stephen King an scéal seo, mar gearscéal fad ó black phone, agus tá mo chuine Ethan Hawke an mar an snatcher. So tá scán bunithe na hochtúdaí, na seachúdaí, na hochtúdaí headphone am sin, agus bíon mo chuine the snatcher, Ethan Hawke, rid timpeall agus chuide páistí. New Fear and Locked. Dám rud é gur mise headphone 8 agus gur bhacha man scannáin sin ag an am sin, I would be absolutely terrified. Ach, mar duine fásta sé níos fearr, tá sé níos áfáilte a bheith Breandán mar seo. Ach, sé ionta go tógann sé páist amháin agus tá telefón is just sa seomar, chuann sé seomar agus tá sé faoi glas sa seomar, agus tá telefón is just sa seomar. Agus tá mo gcuine ná tá mo gcuine an páiste sin in an chórá agus bheith cant le na páistí a tháinig ribhe an telefón seo, agus tá na páistí seo báis, agus siad a rá hé, seo an chuig gur féidir leata éilú as an áit seo. Agus mo chuine faoi glas, mo chuine gafa is just sa seomar. Anna what tá Ethan Hawke haar cuma astor an chuig agus ginne sé an job mar an snatcher I black phone agus tá más ige sé harvest gan. Black phone ionta bhá long legs, bhálam lawas faoi long legs, mar chonig me long legs gátheach nó hin bitir, gátheach nó hin sé an bhá má haíonn crime like freshen. I was a scannáin seo. I was a scannáin seo. Mar tá long legs faoi na gardaí mar na police agus siad a tóir serial killer. Derbán long legs agus bíon long legs ag fágáil teachtartaí difriúla ag na crime scenes. Agus tá cinál chóras aige ó híh na dátaí ina méisiid déanamh na murder seo. Agus tá an ban an garda a bheith ag aibreamach cén uafáis an céad ceann eile. Ach, an rud a hasann amach faoin scannáin seo ná Nicolas Cage. Sin go leor faoi seo an seancáte. Ach, deir mé riste. Cén fá nach bhfuil Nicolas Cage an mar bad guy in gach éon scannáin uafáis. Cén fá, tá mo dhuine as a fucking bheabhar. Tá sé mar bad guy sa ceann seo, agus déanann sé, oh my god, job den céad sco mar role an bad guy. Oh, sé ionta, sé idir is bú Breandán mar scannáin go Nicolas Cage amháin, agus mar an duine seo, oh, sé tharbheith creepy, tharbheith, is léir go sé as a bheabhar an character atá aige, so sé go thomol as a bheabhar, ach an bhá agus tá cinál tá rud éigean riile gúndach faoin an méidtar siúil ag ní dhéar mé mór mar ní mé an ag ggéir an scéal a bhuile a bhuile ar
ach ans go an long legs ceann eile bhá go ihe hána. Agus an ceann dearnach bhálum a mulla chuig ná heretic le Hugh Grant, the heartthrob of the 80s. Agus nóchtaí. Hugh Grant, okay? Is bralam Hugh Grant. Is bralam Love Actually. Ceann na scoil is fearr Love Actually. Agus tá Hugh Grant ionfach mar príomhhearla na hasna. Agus ag tiiste grá le na rúni. Is bralam an scéalcin. Ach, an trip shot. Tá Hugh Grant mar cinál religious nut. Agus géirí scale nu, the human condition a learú go Birch Jehovah's Witness, she'd married Jehovah's Witness, níl kids an Jehovah's Witness Jehovah's Witness for saying Birch man a hána chuig dúirt ag éirí scale dia a roinnt leis. Agus bhí sé an lásásta éisteach go fád is ar sheets an sásta éisteach leis agus bhí chopla dúsán ige chuna Birch Colony. Bhí sé an bhá mar scanna. Agus ceann na scannáin sin déitú brandware agus an sin tú smaoine faoin rileún agus ruí mar sin. Bhain mis antanamh sin go bhfuil an ceann sin cinelí níos ach ag an an cinenne ban mis tanamhas cuasaí rileúnachta agus cuasaí creative. Mar sé an simú rinne mis stair an fáilsnach. Béidir go mbeadh sin mar topic amach seo. Rinne mis stair an fáilsnach agus mééis an osscoil. Deir an daoine go sé absolutely useless mar stair. Ach siadm go bhfuil an fáilsnach mar bon stair gach éonrat, óíocht, teangacha. Is cuma tá an fáilsnach mar cinál an bon cloch agus tá fáilsnach ionach simú agus rinne mis stair DCU. Fernig céad go acu thola DCU ach bhain mis antanamhas ach ag an am céine is topic agus stair Harvard tromain fáilsnach. Háit mis amach rice and lady what is the point of all this? Moet it play on sale? Dit moet play on sale. An bhfuil fáig go mus an seo. Céir é an fá. Ceisna mar sin. An bhfuil dia an. Béidir go bhfuil béidir nachfuil. Agus tú ag sin sin ag smaoine bheith na rudi seo bheag tróna de híine. Bheag tú teach amach as na léite sin rá, Jesus. Thar John. Almost in Antwerp, niemand ach clock more I Lorne universe agiri minu horts don't say. She don't cannot crack it or show heretic. So my thought to agiri to heen or a smina no it's a few confusion a hearts this year. They do a vet brown or heretic. So heretic black phone is long legs. Brand gear in scannáin in the scannáin sin. She hacking scannáin uafáis nó aimseartá I gceist agus tá siad an mar scannáin an. And I'll drink to that. Sinna an crack webse in you. Tá súlagam go mé 7 harcín agé fad. Agus sibh amachchan sin. Gur míle mágad agus gur míle mágaí as éisteach le na Phodcast. Bé ceann nó agam an tseachtain seáilte béidir go mé topic éigean le phléireann. Béidir go bhfuil mé géirí rudí ahrú háin seo. An spruch go bhí agam sa chéadáils ná níos mo chuige leabhart. Agus cumála sin bhí mé géirí eáil an mbeoch mé an sí an seo gaceile teachtain agus píspear cansaí dhéanamh agus chomach ar YouTube nó TikTok bhí sin mar an céad dúláin thug mé chum héin. Ach fós héin bhí mé géirí ámach an mbeoch mé an a bheith consistent a bheith ag sín seo agus déanamh píspear cansa gach ile teachtain agus is léir go bhfuil so basically dhéanamh mé rud ag an difriúil leis an podcast seo. Ní raibh mór an plán agam don céad agam níl aon plán agam go fóil ach tá mé ag dul I dro plán éigean. Agus mála mar sin. So gur míle mágad as a bheith seo agus a bheith chórsús le má ráméis agus má crack agus mé géirí airúach céir tá mé géirí dhéanamh leis an podcast seo.
So gur míle maigi as a bheith at seol am an Big seachtain harcínaigi agus déanaí cinnte chuolas a lánúnt na meán ho síolte fad TikTok, Instagram agus YouTube go deafan an seo YouTube. Like Ryan an podcast seo le charla de chuid. Carla de chuid atá géirí Greg Allo, Carla de chuid atá simachchas a réige, Carla de chuid atá ag éirí coppla multi gan íhána, coppla multi seán an íhána. Poor Ryan podcast seo.